الله الرحمن الرحيم. أصحاب الفضيلة العلماء، أصحاب المعالي والسعادة، آبائي وأمهاتنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. من رد سائلا غائبا لم تغش الملائكة ذلك البيت سبعة أيام. وكان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mtukufu, ikao ndo mhudhuri ya shughuli yinu, shughuli ya menda yinu, ukairi wahao, ndo kayubula aya za Qur'ani. Ikao ridjombea makara yayo yasomwa ni mwana hanyu, mwanama Muhammad Yusuf. فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. الموعظة الحسنة مع فضيلة الأستاذ الدكتور عبد الرحمن سيد حسن، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، kwezi mafundi wangu mlio harumwa le tengo linu, kwezi wazee wangu watukufu mlio pvanu, kwezi maraisi watukufu wahe miraya, kwezi wadzadze hangu mwahudhuria pvanu, kwezi wanama, he mabeya yontsi pia, tsitsaha tsitendeze salamu, sha ngamrudi tsena, nimlaumweni ukaya rike pvanu hasontsi, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, heze ngayo mwazidusa mwadja pvanu, mke pvamwedja na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ntsu ya kiyama, ranyi rwana hanyu, na Mwenyezi Mungu yatowe marunda mema, harumwa mkontsi unu, ho handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyasi wahe barnamaji pvanu, itsikotosha e barnamaji yahahe, ritafsir, ha mukhtasar, rendjeze mbapvi ili wandru wastafidi na mkontsi hama nda unu. Mkontsi hama nda unu kotsina shaka, ukaya nu majuhudi na mdjitoleyo waho wana hanyu, nyi wadzadze no wababa, nano wananyanyi, ikao ngona masukuliya zindji, sha wazirantsi, hasibabu yofanya zindru rambao sadakatun jariya. Nando udjitoleya hasibabu yahe miraya no wendji. Hakika, inde ze ndrongoo ikao zitukuze maswahaba watukufu, baada hena wakaufanya Mwenyezi Mungu yawasifu ukaya, يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Ka inde sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasifu maswahaba, harumwa ye Qur'ani, uka wao, wadjuko udja kede une mtrume, wasifiwa harumwa ye Taurati ne Injili, halafu hena marongo wafanyao, يبتغون فضلا من الله. سنبلة مائة حبة. والله يضاعف لمن يشاء. والله يضاعف لمن يشاء. Mfano wa wala watowa ze mali zahao hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Hama nda wanu wakautowa zisima, ngapvo wakaudotowa hata miri, ika nge tabisho wanadamu. Idhan, zila wewe unikawe mwana haho, ngarambo ila sadaka. La, la, kapvatsi mndru haramu. Izo unikawe mndru mshe zila sadaka, ika hutiya niya hama ndiyo ngo hundro. Sha ila ukao ngotowa, he ndziya, ho mraya, ho msihiri, ha madrasa ya kimdji, hakika ila mdjitoleyo ha kimungu, hakika, hakika, hauka ila kudjuani, ngotsozitola hasibabu Mwenyezi Mungu Subhanahu, toka basi djodjuwa, nale kakudja toka basi djozamba. Hususwani ndo wabala shinu ya baho wanama, matalabatil ilm. Apvo lazima pvurambe zahanyu, wandru watowe na mi ngamdjo ka mengoni mwa wandru wadjo kotowa pvanu. Mna bahasha ukutsoyi, shela wandru wadjo baka pvanu fundi uso za fese sinema, na ntsotowa ngena mbeza he mafundi. Sei, ntsubu, wandru wasidjo. Pvurambe zanyu na rambe za he mafundi. Kapvana mafundi wanu, inu neema Mwenyezi Mungu yadjaniyo harimwa mdji watru mtukufu. Ratsongalia mafundi watru, zuki watru, Mngu ya muhifadhwi mbe wa mdji mle, Sheikh Saleh. Ngomba lugha. Lugha Arabi ikao, yo mengoni mwa ezi tajiri harimwa ntsi, lugha. Hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam hatowa mndru yende yasome lugha, hasofanya mfumo wa kamili bahi hadja. Inge rifanya programu emiraya. Hama le namna rifanya ujitihadi, ritsangisiwa pvanu. Riteze ampulu. Na ritriye ampulu harimwa emiyo. Pvanu eka harimwa emiyo ngapvo ampulu yuniha ondro. Emashakili menyi ngadjo roha. Eka nungona imani, eka nufanya hazi. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Kwezi, ngaridjo nika kaswaidi ili hawa, mdjini wa mbapvi. Namna ikao, hena mndru ulo pvanu mkubali. ونحمده على نعمه فينا. ونحمده على نعمه فينا. وبالأسماء ما وردت بناس، وما في الغيب محزونا مسونا. وما في الغيب محزونا مسونا. Amani halikao bora zamba na muda mwandoni. Rifanya majilisi mendji mrani, majilisi ya mafuria hayo izenzi. Watola mali mendji mrani na mdjini, ye mali yayo wayatowa mdjatsi dje mengoni mwao ndani. Halafu rikusudi usiku wa leo unu, ridje rifanye bilan, hena mndru ikao hatowa riali 20 ya djoba ikao ndo zapvira, hena mndru ikao hatowa riali 100, hau hatowa mvua, hau hatowa madji, sha yadjuwe pvanu ikao zindru ndo zapvira. Hayizo ngadjo fanya bilan financier, ikao ngadjo fanyiwa ni mwanama Ahmed Tayib. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wazee wahangu, kwezi wadzadze wahangu, maraisi matukufu wahe miraya ya Homdjatsidje, mashababi, mashababa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa leo, e biro yahe mwananyasi zuki watru Rais Hassan Djibaba, ritsaha wakati hama nda unu ili ridje rimfanyilieni e bilan ya rangu 2015 na 2016. Ukao zinu rizandza zifanyishihe rangu hale sha ha bahati mbi wakati kudjaka uparani. Inde mana leo omuda wa 2015, baada karidjawahi, ili rimonesiwo eza kazipviri, hata ridje rihundre makati rizambao. Amomba Mngu nende haraka haraka, be masihu déjà yasanga yo hadju, na pvo mkini ke raisi mdjoka urenga makalima pvanu, sha mi tsi hantsiwa nifanye bilan mbili. Handani nde bilan financier, eka ndo pvili nde bilan matériel izo radja raparisa. Ngamdjo andisa ha uharaka upande wa 2015. E bilan ngizo pvanu. Watukufu, kao bese tsi zifanya copie ngizo pvanu. Ngapvo na zasaya tsena ukao e journalier heni mba ndrongoo itsokao yontsi yakaufanyishiha. Ngiyo pvanu sha ndjawahi na ifanya zindji ili mshinde mkeniyo nyontsi. Ngamdjo monesani ha haraka. Eshandjiya omwaha wa 2015, rifanya, harumwa emashuhuli rihundru 266 300. Tsina ushinda ndwambe shingazidja ba ngamdjo renga wakati mwendji ke rikatimizi ndo monesani global shingazidja. Hapvili, rikana ntsabuho rakauzifanya pvo rakauhantsi raisi, rihundru bénéficiaire ze shahadi rakauzihuza 78 400. Baada rakauhantsi raisi tsena, rifanya twarabu rihundru 737 600. Rifanya ntsabuho za wana watiti baada yapvo, rihundru 23 650. Baada yapvo, rifanya musabaqatul Qur'an, ukao rihundru 147 700. Sha rihundru na misaada baada yapvo ya matériel, miswahafu na djau, sha yo kaidja ndjia harumwa ze mali zinu. Au total yahe mapesa yao rahundra baada ho mwaha rihundru 1 252 950. Eze dépenses rafanya, harumwa investiture yo wiyo, rirumia 283 600. Harumwa musabaqa, rirumia 168 000. Harumwa le daho la Madina, omwaha wa 2015, baada radja raliparisa rakaulifanya, le daho la Madina lila, rirumia 488 250. Harumwa ze ndzia, omuda wa 2015, rirumia 246 500. Mlezi wahatru, zuki wahatru, dhwamana wahatru, na mdjomba hangu, mze wahangu, Hassan Djibaba. Kwezi mafundi matukufu, madhwamana wahe mira mitukufu ya tsidje, wadzadze hangu, wababa hangu, mabani hangu, wanashe wangu, wana hangu, tengo djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bari mhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, na mhushukuria wadjau, ze neema kaundro yaridjaaliyazo. Hama nde namna nahima pvanu, unu usiku wa furaha, usiku wa idi, wora shinda tsanye pvanu, ili rambe masula yahatru sontsi pia. Tsini ritiye barnamaji ya ezi majilisi zinu, rikausisa haini daho, resisa mnayi mwana, rifanya ze majilisi zatru zinu. Rizandisa, riziya he omwezi wa maulida. Rikubaliana ukaya, ado timizo omwezi wa maulida, ngeri ridje ze majilisi zinu. Leo rikauzandisa, sha rizibua ukaya, ngarizibulao ha sontsi pia, karidjasisa makandida. Makandida ndasi sontsi pia. Naomba Mungu kazi majilisi ngazidjo dungi yahendelea, ili ritimize barnamaji rawafikiana sontsi pia, uka heni mwana, heni daho, ngeladhimu litsango mtsango wahahe, harumwa emaendeleo yahatru. Sha rikusudia uka emajilisi yanu riyandise he namna inu, ike makandida ndasi sontsi. Haurenga shabaha rieleze eza trende zapvira. Ili ziritwalize rione uono wa nyumeni ho randzo rende. Mimi hena namna hangu, nalelwa, nahundre malezi. Ntsina haki mkini ndo ambe izo rafanya. Hauka ngarifanyo ze ndrongoo zinu halillahi, mane namna zambwa. Zo wajibu heni mwanadamu yatsange mtsango wahe, harumwa uhayati wahe. Izo ndizo ridjaanlia radja pvanu. Sha eka tsi mi pvanu, ndo hima rishukuriye, ze shukura, usoni mwa yariumba, na wadjau rishukuriye, omdji wa tsidje kamili, zijitihadi wazifanyao, ka izo nifanyao, rikaramba Madina, rikaramba Mahoni, rikaramba Dima, Hanani, ka iyo nde tsidje. Sha ritsauza ukaya, narihanyise ni mdru arenge mne ipvandre yafanye mbapvi, dje ritsanganye tsidje inawiri. Apvo nge ngamwashukuriyo omdji kamili. Hauka izo ndrabo karidjo shinda rifanye ze ndziya zinu asitsi, eka kwatsu risaidiya. Na ushukuriya wadjau, imadhwamana wahe miraya, ho mwelewano relewanao rendao sawa, ili ritsangiye tsidje. Nishukuriye wadjau, wadzadze hatru watukufu. Hauka hakika, warisaidiya, warawa, watowa funvu litso shashi. Randzi ndo makoko hatru watrende, hata tiwa warithi wadzadze hatru wanu. Ngwadjo djilo wana pvaho warithi ze ndjema zinu, wadjo eka zinu wadjibu zirilindao sontsi piya. Renge shaba shinu wadjau nipveshele marahaba. Wanaziwana, wontsi piya wanaziwana hangu. Sha wakubali ukaya mze woyi, hadja ridje ritsanganye pvanu, ritsimwendese mbiyo. Sha ngwanendesao hambapvi, ngarifanyao, ekiasi radjaaliwa, anu mwapvesheleyo he djitihadi walo nayo, na womba Mngu wabaki tsena, waelewe ka lazima ritsanganyihe na udjo shinda rifanye zindji. Nenge wadjau nishukuriye. E mwana mabesha ngu filme pvanu, tsidjo ndza tsengele pvanu hako. Tafadhali. Zinu ndjema lazima zambwa. E mwana nasi woyi, woyi mwana Madina kadjatawa. E djitihadi yahe yaronesa ne mahaba yahe ya Madina. Sha hadja renge le daho la Madina raliunda ili lisomese lite ilmu. Hadja ne fundi wa handa hadjitola mba ka ngami wa mwando utansomese bure. Isaidiye wana wa Madina no wana wa tsidje. Apvo nge ne fundi wa mwando lo yapvo, usomese informatique, ika ngwadjo ka ngena école privée, hadjo ikala ntsiza, sha ye uziya hadja hunu ili yasaidiye tsidje nano wana wa Madina. Ipveshele marahaba na mundru husu bande wadjibu ya ladhimu shukuriye sontsi piya mdru djuwa warende ya uzenze mazinu. Rishukuriye wadjau, e mhuu wahe le jeshi la twaifa la maendeleo usoni. Hauka harisaidiya hakuu, harumwa mwendo usoni wa hizi hazi zatru zinu. Wise mwono, le gari la kaudja ne mitsanga hunu, emedje, zemana rashinda rawaswili ka, wendji waribuza mbapvi zi dépenses la mulo zifanye. Ripveshele wadjau, Madame Sebe, ikao harisaidiya, imwananyasi Super A, na wendji muomba Mngu wariwaswili, hauka pvanu ritsaha, ripveha pvondze, lale mana juzi mwaona ikongo ila yahadja, ripveha wadjau walo pvondze wasaidiye, ngarombo Mngu uka ngwadjo dja no msaada wahao, sha rika handisa sisi, haka trende tsanga nge utsangiwa, ngarombo Mngu, emba ndidjo ndi apvanu riwadjulize sho rahundra, pvao waonesha ladhimu wadje warisaidiye, ripveha barua tsontshashi, ngarombo Mngu waridjibu no Pamoja abna itsidje, ikao ngakusudiyo wadzadze hatru wadjiviwe. Wao ndo wasaidiwa wadjiviwe, mana pvatsinao, nafikiri ukana wandao kusambwani, sha eze juhudi zahao, ne jitihadi zahao, ne sherumbi, shaho wana hawo ikao ndo wazao, lakini na pvahanu, waono kana, ikao ndo Madina usiku wontsi, au mdji wa tsidje usiku wontsi. Waye shabaha shinu, wadjitoleya ha nvu, ha mali, ha fikira, no ilo mdji wahatru uheze. وبشرنا بشير الخير.